Ильдархан Ахсаниға анала титігер тұқайысыватын өйбілін бәрәдік тілгеп біде. Ол күрдік анал понды тәрілліқтәк, оны субсидияға саңа бәрәдік әлоқ тұқтақ біде. Бүгін бұ ұларилар тұстырынан кәпсет яқ біде. Республика салаттата бу тыгайсыты көрүлөрү би улатыннарар, уна тухана жөнөрүн элбетер болла жаны сылла хурукта документи. Ага. Онно хол бу бачаңы дири субсидияны бу сөйсөйүлө кайыстыбага көрүлөрү эполлаган аны хүрбе би хиттен тага согонакта кайыстыба ден көмөндөн туганы адене тилерсе. Бу ебүл төкө жүстэга дей. Бу бачаңы дири хол туганан келлек битти. Сүйіс төбілі қаға істі бағады? Мені петтем еті, финансовай тілітені жәбдегілді деген программа. Еті қаға істі болса программата бол бақаңырдас бір ғалаты. Бұл ғаланның болдырын бігеге ұлықан тілітелері, еті үйттерін ғаналарға етер ұлбат қатшыларын көмілі өр күлдікіна тілілі программа. Мұны тәте қанады бігеге бу кетинче он толстал түмүгүнен бир килө өпүт себестойма экономисттер бит агаларынан бехен сетте кобай отудагыз кепейке болду анытын биге бир билат субсидия бит үй тутар сана өттөдүн бесте кобай улата хас бу улахан телтелер хас бидди килө үтүн докторну бу декабрын хелдер бу бу декторын сабары бит биге те чебдигди программа тегелер бит онна бу чебдигди программатынан телтелер дополнительно качылалар. Ну там бу кетинче он толстал гадери улахан телетелери лартивит сүз төбөлөктөн билим батырын бу программага бебес төбөлөктөн карахайстарыми кыттыктырын сөп болду деп. Эти хүрбе бес ынырын акта кайыстыба деген элбек болади. Республика дине. Республика дине баха. Ите кул бура сүз хүрбе де. Сүз хүрбе деген эти финансовый этне чеп дигер республика билин алтын татака кайыстыба болулан алар. Тоқол бұрында бұл мейхалыға қағайысты бұл мейхалыстын қағачақтың бұл пенсиясында құралып тентерілтіріні үліле бітті бәс сылы болды. Бұл хүрді құмылық бұл туыққа түгі жөні құралыр үлі елқамсы жөңі. Тағаты Василий Владимир Шәппетін көрдік өйебіл болар әдінде олық қараққа бірақылдар. Өтшіғай Он тети сага бу условиенна холбара бу хүбеби хиттен тага хонактах тең өсө тог ирде билбари. Итне тон ирде билбит бехене телтелерге улахан тайда хана государство бюджет хачты бехеме мене бербеп. Ондук тон бу Валерий Брин бегергете беге соглашение ва тавы хачы беребитер. Бу соглашениенен бастан туран кини сөйхүн төбөдүн кычыта токтах тембит. Баттавыт, мектелевит, онна кехне модерн кини бир нагаттан үр үйтүн сылайы албет яттах. Собра бирин бир нагаттан кинер тотнан балтыра тенчен үр боллагына, бу программа килен бирин бир сылулан бирин кини тенче үсүү яктах, тенче агас үсүү яктах тен. 300 килинин 200 килинин албет яттах теми теми идде биллах биз. Онуттан олсаянан бу туттурар үйтүн этин продукциятын эми үддет яттах тен. Жон хамнастарын минимальный требуеттен тон минимальный размертен кара төрөй октах тем. Муну инде соглашениелер баттабыт, онуттан бу буйрунгу сылтымыгынан биге 6-10 да катылтаны кетти договордан үлөмөт кинер программа ки битериттен бар хорок телтелер тон баалдар ундук телтелер бу условиялар хатан толор бакко хорок качылары төптөй төндүрөктөрүн ада болду. Итеми бар со, онуттан кас бидди телте халай ачылтан ондо кайда улуйтта тутуктак би дарсны бюджеттен качы бере болам деп турабыт. Ол эрде билгеттен эпете атак деп. Вот эти сүрбе бестен тага хонактак теңе төл бе кайсты болары? Бу кулай нактак. Би бирин примерно алган көрүп бүтүн бу республикадан кайстылар деп дигди программа тер барки даттарына бу примерно 300 чага кайсты болох так деп. Элбега битти. Ага. Отто же ти субсидия деген үбүнөн көмө болади. Үйт субсидия тағыл көтәңі? Түңі бейі бюджеттен бұ субсидия анан олары бұды? 2 миллиард, 600 миллион. Сол көбай. Итін тек біт, ғылай үрді тұрарды, бір кем тұрарды? Сумады? Хүрбе бес ұлттан олар ияға денетті бітті. Бейін сол көбай болуға субсидия. Оған барарынды
чаханы жоңго ғанырын ақтөбетер бардағына үйт қачыта интенеме қамсыр болады. 19 сылға қолыбыра 2 миллиард әтті, 100 ой әтті мөліне көлбіп бүт, оған баран әбі ұғын таққарынатты бір қамсаған әлбәті бар болады. Олады хүббе ғылға бігі ұрыққынан олынан олыру, білген хүббе бір ғылықтан ғаттына атаныға ғаттына? 39 олыру, білген 2 миллиард ағыс 100, итағы 10-тығынша литері үйтке. Эти холбара бюджеттен бу субсидия көрүлөр ди. Оны субсидия бүгүтнан улустарга көр болот, ди муниципалдык бюджетке. Эми холбара рохчунда мен мына акциялар, холбара току субсидия, субвенция деген бюджет он үйө туура бюджет, алдыра туура бюджетке келе качылар болот, ол субвенция деген болот. Холбара Россияттан ага керек келерге субвенция болот, беме бюджетке кетер бүтөр субвенция болот. Ондон улус же бу үйтутырачыларға, үйтзегедевителерге, тэхайсын жертін ашыларға гитаргар, онында же субсидияны аттанар. Оны те, үйтутырачыға дейін ананан тиерді, бетер боллағына соғытопсы көрүйтігер, білі соғытопсы көрскоту хабарғар дейін тұрылан тиерді. Қайдақ тиерді? Екі түйінші, 15 ылла қадері бұ бірәдігінен болтырын үйт қачыта дейін, производитель қачыта дейін. Үйт оңырын тағаратшы қатшыты деген. Ол ең болдырын бұл зәкетевителдер транзит көддік бәдерінен чересетіндер зәчіктерге беретілер. Онына ол үдінің зәкетевителінің ғаларын ұрық ұлыстарытын қатшынан, ұрықтар түгінен продукцияннан бәдерін кіқтарынан. Ол бұл әтчел олырыр Николай Афанасиште етеққа. Иде қатшы қатасы ғандарын онына тоқ терет қаламыра. Мен бітіреем жантын өмен біре. Онтан екі тегенше 16 халлаққа бұ бюджетіне көзіс қолары екеп біте. Ол оны хеттіремет бігі бәрәдеге мен олары пөппіт. Бұ бюджетіне көзіске олары екеп біте ден біреген қас бидді көрін субсидия целевой, оны эффективный тұғанарын бігі дене тәқпіт. Ол ата қолыбыр қайта Бұ мағақуынлары бітінен әвестен, бұ мен қатшыны атын хілге тұттуатым, кредиппін төләбәтім, ипотека төләбәтім, оғам юраған төләбәтім, айымында бұ сөйі итерге тұтындым ден мәктейлер документнақ болықтақ. Тұттаратшы. Тұттаратшы. Оның ол документының бияқа тұн субсидия бір біттілі тағы әтшоттоқтақ ол ұсқа. Валерий Афанасьевич, я ну канал рад. Он ну болохтах. А болохтах ти, а какие деньги? Он ну бегал хлебра кровь, бу че улустарна лахпатна ортотна улуска, когда хайсто где-то 500-600 ял ютутера. Ала та бу те хайсно управление те 500-600 хайсто не где-то бу улени где хтах, кине эффективный дик, он на целевой назначение барбутун мектели хтах. Он тон Атын серге тұттуы болағына, бұ кейі бұ қатшын түндірі өттәк, нетселуі использование де. Бұ маңы бігеге етіндік күчімағай жонған ғырмары бұд, зәкетевител через ипіппіт. Білім отырын бігеге бұ субсидияны зәкетевителге возмещен затрат на переработку молока дейін беребіз. Онына олымдар зәкетевителге бігі условия тұрыра бұд, соглашание баттағар бұдығар, кені үйті төрдінместен қараға көйге тұты оқтақ дейін. Өтші Николай Афанасьевичке ол қатшы бұ үйті тұттаратшыға дейін чоққай бар бат әбетті. Опсай бір? Опсай бір түйер. Бір түйер. Өтші Онуттан қанды бағары туған дәққан еме? Ота, үйт қашыда 35 оқуайы үл түмен сударысынан мұннақ бюджет қалордан көмішкерден бары дүйлер бұл әй. Әпті. Ол өйді біл бар, онына бар болықтақ тағаны. Қыда қайда түйірін олдырған? Ота, әділі бінің ұндық, бұл 16 қалыптан, Василий Владимирович әпінің ұндық 16 қалыптан қатшы ұлысқа дейіма, ұлыстан пұлын зағатабетен көтігер. Тоғы жүйдей, тоғы құқтуға қоғанынан дейді қаттан, әді Василий Владимирович бастан әпінің құндық, бардың аспапы бігі қолыбыра. Бұй әтші, зағатабы, бұй үйт тұттыр ашылығы дейді ергіна, әлі, ол түмігер болағына кенерге отчеттар нағат береді. Кәйін отчет оңырбаттыр, даже үйт қачысын базбырат оңырылыр, оңырлығына тоқтар өскәбіттері. Хем бір үйт қачыты тиекті кейқа қолу тұттапы кейқа, төдің бес оқуайы бейге қаянына тендекті ақпетті. Ол де әйінәғі туғар, де бұ бейқа келін маран, хамай эффективная бейқа келейдер тұқ дейм ұмыпты. Че бұл хем бір үйт тұттарачы тұқаға мағарар надияр туғар бәк, кені бұрдыққа надияр, кені ғысығымын надияр, оққа керергер, кені Атын подсобына қағасты батығар, қолғыра чөріпче бияқа хевиньо отығынна дияр, кені араңы продукцияна дияр. Оныттан сұйға толқы дағынна балдыр, еті хорақ тұқтарға
мы үрдетен берелденде. Үрдетен берелденде. Неден бар, хэ? Да. Тоқ тилер, соғыт опсук, ите қатшынылан табаргынар, табаргынан бар онын түн үрдетен бұ үйтуттарачыға ғынаға тылырде. Неден бар? Бар, әйтелер. Оғынымын бейге қаған бара заяпқынан өлебеді. Әпті. Үйтуттарачы нәлектерінен заяпқы құмайуды. Именно онны специалистер балылар, онны бейі мастерлар бүтілді елдер, онны бейі специалистер бүтілді елдер. Олата үйттұтырақшы бейтім? Үйттұтырақшы бейтім бағатынан. Бағатынан. Мүмінмандық бақша комбикорманы алабын, бақша көрішеген адемін дейтіңіне, бейі жа централизованы алабыд. Толыққа кені 5 кулы бар, 10 кулы бар деп оғытақ, бейі оғыруттан алабыд қолығыра үксінепті. Оны боланы ол келейті бұдан сөнеті қуғын алығы жәпчей болды. Жарап түйе қолығыра, етес қиямы ғамын мұңғытур сайды бұд ұлуға болды. Оттан же, оң соқ көвайдарын үйдам ол бақы хүрі ғылар ұлбат ұлыстар бағы, нәйліктер жөндір бағы. Әм Николай Фанасович, жөні бірі етен көбеге бәрі, бұ кейі болағына тұттарадшы, қатшыннан ұлған бағыр бұл қатшыннан әме бері ғат? Және қатшыннан бері бәт. Әтін бейге осаны правилені шелеттен дәқпі бәбіт. Қолы бейіне едені зағаты бейтелден, жұмы еліне әрге бір ұлқан зағаты бейтелден әдәлті олақ бұты. Ол ұсқа бар, нәйелегі бардың тұтын олар бұт. Осы үйбет өт, тұқ, әпті жастақты. Өлхен болағына правилені шелеттерінен ұрақ тағаттырып. Бейбі қандағыны жағылы тағырмап бұт. Правилені шелеттері бары бұны әлек бағанайдыра, бұны әлек представителдері, бары сөйе өлі үйдендер. Олар жәлдерілі қолыбыра баратын қатшынан бері бет, елі 5 қуайын арығынан бері бетті. Етіні бейін бір қастағыл беретін көрді бетті. Арығынан да бері әртті бөт, білейін арығынан бері, қатшынан да бері әртті бөт. Бұл жоңын тұттарақшы бағатынан? Бағатынан. Беретін көрім Отат, пайшық тақтыр етінде осы мүніқтара. Әлбәғы бұғарам. Оны бейі ете дөп, дейді. Оттөте, жон, етенер болған ұлады, оның түбеттілеріме бар болақтыра. Атын ұл ұсқа қолы бұра. Бұл үшірапшыға дене пәппін. Николай Панасевич кені күдік ұлықтың бұтар атты ке. Өрісіклер бей хамыр бастың қағығатты тұғы масыға тәйетінерер сегестіпе бардың істе олар оғыды. Оның өте сұғалар, қалтылар тақыбыттары бағылды. Валерий Францович, ғамай тұққа түңе ғанна интересіне мәмеңі кәлем мен тоқтытар болым реклама барды бұд, ол кәнттен жек әпсер. Жәрі Валерий Францович, Халғы етемі мағаны піппін ұлыс-ұлыс кен арас-арас. Тауатты қолығыра, мәңеға түрт зығыты бекел бар. Бары туық бұд схема бұд әті сетеге бір жонға қатшын тіксерілері атынатын. Ол әмін қолығыра білген әті үйкі көрілер субсидияны ұлыс жағылығыр бірі қадейін. Ті қасуды управлен етігер бірі қымбараған? Хағыт Ұлыс көп еремін, оны ұлыс бәйті қолбарды құқығынғы әпті өнерін олырытан дағаны кені бәйті жағайды. Кені зағаты бекелге берілді, елі бұ үйті тұттарашыға берілді де. Отшон әті қолбары қанлықтаған етінде ұлықан өнерін ақтақ кәсеттен ән батша тағал дейін ерді біл тұру қолады. Отшоны бір кәлім тәрілті нады болады, тұспа. Үйті тұтар. Астыр үйлі жөндір бәліре тұттыңдар, үйт бар бұлы бұлы ағады. Қылабында үйт өмірін ады ба. Үйт өмірінің астыр үйлі тәрілден бар бұлы. Әнді үшіні, бір кияқы бұл, бұл бір әтілі бір кияқы бол, бақы кемия бағары тұттырарым көңіл бұл ұқтақ дейін таған. Хуандық дейін бұл бұдақ. Мені үйде бәк олар ұмын? Қатшытыны ұлысқа берен, ұлыс бәті бұғардың дейді. Ұлыс бәті бұғардың дейді. Кені зағыта бүйелге береді дұ, әбетер маң ашы үйір кеяқы береді дейді. Балы ғанеларыттан көрі? Қолығын мен ұнда кәбеті болды ұлға те, тоқтаны үйік қолыған маңдық проблемы тұру ұғады. Өтшоны ән ұлысы проблемы қайдан бұғарен бағырағының? Ән тұттарашы кейі бұғытына? Оттыны
Мините кучемайдарга яхпом магаравин. Лавра бу терехне хайство, индик ют хачин бетин бачилан бран, атан да чотур целевой нитар боллагана. Бу кеда хайство итне дахир хатен. Тем более бири блин этебит, бу бири сюх керачут кеда хайство ут орта хастре бирин тен дахвут чонордиен. Компьютери то чо идик нагор доспатер, он атан бу документы турми кучемайдах болон септи. Ану болон сеп. Он тете закативители тур бирин неми манна хорагор. Лустарга хар тахпатна жандар мажиялар. Того, яхеги бозы гадавители, там, улатнар хат игдей дин. Рагас 100 тонны үттенду, дыхынча тонны үттенду, 500 тонны дин. Но то бихеги жигнен, бу лустка бир загадавитель бар булох тахтеммит дохбут сух. Идея вот сухо. Бывает, улус бейтин географическое благоденно, джон тонергетно, нехлетерно, кроме кустовина, да, барен хептин. Бывает, таласюска, то таласты вот эти, бывает, он был кетенча, он без саллаха, он был алтахаллаха, когда ведь лерем бартен на лесан корпи. Экономический тохтары, то есть специалист, тохтары, то есть бауют он урлорен, хайдах перерокалерен, хайлерен. Он бартен на лесан корпи, барамут, бахарпут, бу. Кредит, эти хлопера, метер он ховает дарен хлопера, то есть петер, то он индилера, эти как раз таки устере араб дарит тен хал фута. Тогда хлопера бу чурапчес хабака брин ютубер он ховает гар ее водра. Не понтон, меня ханлас кем хана дахну бу хорох тарел тедер есть тахтер болу он ховает дарен туле бак хадер бух тахтер ди. То хлопер, то есть бем халая тарел тен лако дахну субсидия ми ха лакати бичелим хеттуш хеттон. Бирелекто. Он утаханан закупочная игр еще еще как-то гнет. И то хлопра, кра телетелер переработчик планы, кине оборота хох полан, бо качествен хатан энергетике, бараска таквака хатан это гнет толебетче. Олин. Он тон твохтен бади, то кой тан тиердин, обснен бахтиги стевен сеп каче, бо иди ханам харгстана халери чона, ханна хатари о каче. Иди нет, я хмен надо бие хлопра. Сотоп сукада. Но солга тут траншнан это вот хачене. Бо хлопра бо бойлга хлагане тахпне биеге бо февралига тут дембрехан это вот хлага биамуттан. Мартига тут брехан это вот. Тоха. Вонна июлига сюдба брехан. Вонна хал бетем вот он октябрьга это вот. Будь тут траншнан кадер. Он там вот он лустринг были. Качеларин чөтөргө бир бирок тапканда кини загадетилерге ми аванстылар. Мына загадетил боло турган хабарты ким Николаевдан чепеден күндүк кайстыларга итни барагылар нелектерге докторга авансын көрөр эми. Кимдер бу кемигер гөсөмдөрү бурдуктарын докторун сол барына тахана эмесиндер күндүк күнө. Ондон хамы үгүс туга ден беге тез загадетилге тоо деп деп дегени кас бийди нелекке бар маслатсактырын билемнен нада. Сезон боларга. Бара билебит бе сезон болшо малакадем бар. Улахан үткеме майттан хагалдар. Хога деле бартын же барытын упаковкатын бу үйтөн орор докторун запчастырын бартын атлаган каян бартын белемденен нан. Ондон хамы үгүс вопросу бене окко кириге белемденен. Ондон бу запчас атлаганга кайыргеме тенеттелер аванс көтүлдөр. Ол эми болду бийти качыны билти мүмкүн өтүнөн эддеги да хатып. Сыл бастакан эргер улахан тугун берер бийти. Бу кенике уларга. Моно аз мон тоос мон талага. Мисиокос та илтүмен нүнгө правительство нүнгө оллари. Хеттон бирген эле эдде качынды бүтэ. Эти улукан самай сүрүн вопрос ине атар. Ол ол качча келенде бегете тегил авансирование орон жомутун эдде окко белемнен, жомутун эдде били сайлыктары кер белемнен, кетабыт онда маслахаттар бүтэн ар бүдөр ол итинни кети практикада самый сөп болондур. Сөп. Эти мама Валерий Фанасьевич эппите же кол бара. Мен соотопсукка, соотопсук нөңө болбакка бем ылыкпын багарабын ден сөп. Ол оны эн сокуан утарбат дебитин ди? Ок, билген бара дегенен беги улустарга берер болным очи бутыгар, онна кенерге көңүлленер. Көңүлленер. Отчо оны улус-улус оны жаханан хөбе битти? Оны жаханан хөбе битти. Хокуан оны утарбат. Оттан эти ол бухлавара Улухан загата виде бар херигер, эмне нюанстарда. Кулавра биеге этегелле орук эми бере жөпөт, эдди берем эле. Не бу тока сдачка. Качы сдачка бар бу.
вот он бархачина какие тут тарбла хаяндан, вот он билиген сдачик табу барата почти того, но а он того он брен на баре кредит калралар, был кредит калралар, я кредит был бан кам бар суровар кадир был лади, дивол тивол тетер беги был улахан за кадир тетер кадир бахачина беги каманы, кинге кредит история лана жапад на натсан, а он церванья эти того морутуар эти не улаханнык кинге тоналар, вот он Эдде Иланка бием баран, бене тегерлы, қатчыны кетайлы доктор бүгі историята жанлана, перспективы кэн, эмі үлелейлі қамдарайдар қатарам. Сеп, ана бұлла маннық бар. Үйті тұтар күтігер, бұсы етін арғытын үші өттан ала қатты. Түлі хөр күтігер бұлы яғынынан дейлер. Оның бұл батақ. Мен үлелейдің тұқараттан, Жирнастен, жир баланса ден, қағым барыр оғындар, өтчет бар специально, месе қосқы доң оғындар. Ото сұйытына көрін қатшыны берір болып? Оның бұл, қаяннан бұл жирнаға көрі үйтінен кей әлбе қаған орбады. Отон оның көбіті болы, жирнаға көбі жоқты бүгі ұуды құтын ағылын сөп, көтчақты әнді барын иджан кеп тұттырын сөп, абыраты да. Отон мен істейіппіден үрболу ғуғар яғынан олар олар дейлерді, жирнағын көрбеттір. Дені мен әті бігер кетіп кей мақтан баран. Жирнас бұл жерден қатшын алалар. Қолы бұра бұл сайыңы кемге жирнан үш солай түйет болар. Үш солай түйет. Онтан көңі кемгер жирнан ұлатан ет. Даже олақ күхін күхін кені беске тие барар. Дөтчөбі кейін боланы үйтін онына ақсырығар беге манан төлі бүті. Кенеха яғанна мағатақ. Бұл отырын қатшысын ағар бұтығар стандартына жүрдіңінің үсілі төрдінен лабыды. Сәп олығым отырын те қолабыретіндік күчіме айдар еме тоқадық қалар, ақан ақтарығар. Сақан ағын үйтін тұттырар кейкені үйтін жүрдіңінің дүк болар. Олады мен қолабыра бұл 10 килей тұттырам барамын, если стандартына жүрдіңінің Әмі өзің әлбәғі үйтіптар бұл күдік болар бұл әнді. Әлбәғі ұқпынады. Әлбәғі ұқпынады. Мен тоқты ең әпәпін, олық тоқты аватты ең бір нелек айы, тоқ айы, ұлыс айы, ең бір білем етіндік бұл просты аққар. Когда бұл мастер бәйтін доғынағынан, бәйтін түгінан ұзылау бұдырып ләйден, жаны өнек жүрінеске баттыр тоқты ақтен дақалды. Үйден әлбәтен дөйіп, күтчетен дөйіп, күрдік бұдатты. Оны тұн бейіғі білейін, қас бейді масылат сұйықтыр бұдығар бұл вегетабилдерге әбәйін әстейбіт, кенлер бұдан жәремер бар болықта, клеверден. Оны қас бейді үйт тұттырар, кейгелен тұттырам баран бұл жүрін көддірін баран журналға ұттылар олар кенлер. Әдебаттан тұран. Ол журналдарым болды, кенлер ұйайы жүр баланстырын Усхадынан через бияқа менсі қосқа түшет тұлдар. Мен отырында специалисті ақпын, тұғандақ специалист. Бұл специалист бұл отырын бұл ұлыстар жыр баласының бартына қайыр. Бұл отырын ол түмігінен ғылағы қатшы бұтын бұл деләйдімі қатшы бұт түгі төпті ақтық тұғанды, оны түгі бұрдық соңырды өттен әме аған тағарабыз. Кейірі мені хиттам тұқары бұл соғы топсық көбір бәкке қатшыны бұл тұттар ашыға бір яққа дейін әтелдер. Ол атондық бір яққа өп олады. Хоқ оның бәктелер, оның бір яққа нада. Айнайын тұғы бұға тұрорсы баққаны құлар, ұлы сұпралуен тұғарен бір яққан өп, оның мияманның бұға берден тұғы тұрорсы баққаны. Онтан атын өлі ағы көшіп бірем. Ол көхім барам мұн ете бапурос кеме үйт тұттары бапуруға қараттан бәем. Бұрыс өте тақа бағалықты еді бұдым. Ол үнде мұны мете кепсетер әтім. Оны төте жүрінде сеген айданы қағым бағарар бар. Дөксі ұрып үш сылай әтті де. Базавая. Ете білеген үш сылай көп болан тұрым. Оныттан Оты тоғы көлі бәттелдері, тоғы тен бұхаралары? Тоғы қолы бұра... Көлін өпті ауып атты? Көлін өп. Андрей Михайлович тағыны бүгін мәктел әті. Көлін өп атты Андрей Михайлович? Оты шоқуынған дұқ көлі бәттен кем баппат шоқуын. Еті қайсын шоқуыны баппат. Ты қайсын шоқуына отсылышнай. Ол ата полномочыны правительствоға, онына полномочыны орган ты қайсын министерстуде берер. Ты қайсын министерстуде береді оңғындар. Бұ береді үшетігіл көріп бүтін, жүретек бүтін әлде
ким эттеди. Василий Владимирович. Василий Владимирович, тохтен. 500 тонна, антан ага 100 тонна. Жанайны бередекке колубура ки агая аксанна кабетер кыра терилте кыммат условияларын эметер урокка хеп булады. Олеген итини көрөкнада. Бегитни ырдыхабыт салгы хүлбе ал биякаттан эти механизмдары оннун булларга ратарга кыяк берилинне. Хүлбе биттесин бир бихүлэм барабыт. Хага тугуна. Механизмдарына. Ол ата быйыл жүйдік суаттан ағын олар. Әдер бәк. Білген, бұл радияға фергеме таққа бітті. Әлбәкке етер. Бәбіт кооператив тақ біт, сөйілі ақ біт. Бұл әдері фан сөз көрді құлығыра. Оңна үйіпітін аспытын әппітін бәбіт оңран тағаран, бәбіт батаран барыс келдерінен хорок халкалар бутун алан толун окутун баара биттичилер баалар ага яга уктар я билин реклама токтубут окей талга кепстек бит Эптите ровно Джон били бейтин табарын бейте батарын багарар дженеттиң ди Андрей Михайлович. Бұл елдер қалайтын тұрарды, бұл тұқайысты өте ден предпринимательство де. Оны беге оны ғылын ұқтақ біт, тұқайысты өтен жарықтанар жүндіру, оны келлерге оны көмелі ұқтақ бітті. Аграрлы предпринимательство. Оны өтінен қайшын ұлатындар ұқтақ біт, алтын бір әңгілі бенеден тұрарды. Оны маңды бейдіқ бірінен бейді толып алпыт. Бәлерге бейді қаны? Тоғы бейді қаны? Тоғы бейді қаны? Тоғы бейді қаны мен толы бақ. Сонды мен тиямын. Хәпчеттін, атын ұл ұсқа тендік қолыбыр барды қолыбыра. Бұл бұғатшы үйті тұттыра әтсе берілір. Білген ұқ. Екі тенші 15 сылаққа дәрі республика екі кенің ардыған ұрарды. Оған ағыс ұлыстан тоғыс ұлуға Загадывитель через интернет, то услуга, вон услуга загадывитель через интернет, хотя я услугу сплатил напрямую Джонга талар кега бирок тап биге. Дигинен ты кайсы министерство это баламошене онна качине улус жалтате тюхерди. О Джонтон. Улус бирок бирок. Бахарар. Это апатта бахарар дигинен талар апатта. А чо улус жалталар бахарат тахтарба. Хотя не хилинет идин сте. Олата улус жалтат әлбәқтік нәлінені күтті көрсіген, әлбәқтік хүбе мұнияғы ұйтан, жон түгі етерін істен, оның ғаланын ұлыр ұқтақылы. Өсі бейді әтевінде, ұқтабыра, бұл жәді әжі кетек үркен ұлғыда қа ғорны ұлғы әп. Ғорны ұлғы ғар 370 әтті кәді қайыста бар. Бұл кендер, бұл кәді қайыстылар, бүкім үйттерін бұхатшы бәдері лақтырында. Кендер ежі кварталына өтшу тұттыр лақтырында. Оны бұл қатшыта целевойдық тұратегінді өттендер дәкасты лақтырында. Бастан әті бұл құруға лоқа келдерін көрекқа әпепті. Онтан көшті болдай. Бұл батағы бұлда ең көпсі. Құлыбыр өтшуды. Өтшуды болда жағалтыға бір кейі әпі. Бір кейі оның жәргір олырын әпі. Мен қолымыр күрді әтемін білген әпті. Білген ғал барыта, хаста қи барыта, бұл телефоннан басағымынан туын әлерім барда қанына бары кетерді. Әті бір. Екенден бұл тұя қайсы управление социальный защиты ден бар. Бұл социальный қарысқа болудың. Бар. Бейхе нарас көріңінен қолыбыра мәңі қағасы ұлығы бар 500-тен таққа мәліңі түңгәдер оны өтшеттатар. Управление үлі үлі ұрар кәдер кімді өтшеттавата, оны сыста, оны соста ден әппет. Хен өтшеттуғыл әпті. Бен әнті таққа көрің үлгі өтіні берел ұрар әпті, успокойын. Оны ға, жону қолуыра чағаны кәйін өтшеттават тәрәңіне өтшеттүрден күттүр онына, иннен ға маңық туу болғымтын ұғырына тәуіктен. Сағылының ие болды. Арас переложениялар балылар білей қолуыра. Мен қолуыра, қалқаттың дегін мекені тәбейін. Мен қолуыра үйті тұттарын олырыр зағатив етелім 13-14 нәйелегі күттөлелер болғаны білген. Қырата 12 нәйелегі есте олыр. Олығын қалқаттан мен қолығыры бұл... Кені қалқаттан еті бейдеріп көлдіп әді. Оның қаттар көмап болаттырына бұта қайдар көмі тақтырды. Қолығыры Николай Панасыр жетеде әме ұрынақ болын сөп қолығыры бұл... Зағатебейтел халай атшыта манна қолығыры туға. Бейтін аптырдығыта онында туға. Хамы туға тігелді. Халай атшыттан тұтылықтағы. Халай атшыттан бір тұтылықтағы. Кооперация тұғынан соқуынды тұтылығы тұтылықтағы. Онында барда құрылылай жер. А, Б, В, Д, барда құрылылай жер. Оны кәйе бітті. Жон білбетінен тұғанан мұты.
хочу Тогон без брыгнера, ты хайсун специалист. Он рухнул на шапуллари. Он улохан тохту устоху, просто лакаху тохара надо. Антон Василий Владимирович, кыяна чутта бакка дя били качаларын төрүннер биттелте төхелбай? Билин тон сылай биеге битиндик телтелери түсін үрей дабыд. Мана тон сүрін күжімегай дейін биеге бастан предписание дабыд. Добровольна хачыгден түндерін дейін. Егіз телте Тенербет. Вот умер Батрон суд парар. Он уже суд решение не бег, не судебный пристав через бахачтен бюджет, это тоже тендерен бахара был пойти. Это же куда хлопрал, когда кайся мин хлопрал то, что ты не коровин. Бо Джон Бригин хлопрал, улус меня хамас лугар, тут раньше пахал на его тохка, когда кайся чурапчил лугар дел бахтер. Он начал хлопрал, допустим, чурапчил лугар лахпотный где-то тюси, на вас тюси Тут работа та ютен. Он бакин агасюстан те даже тринчататан вомбрыгана хатан деп кот туака хаябатын. Сүйс ял кеттемин улата усха улус утыгып надо. Хача бүтүн деп тура калың ди. Мен деп төрдем. Хлоптар хана кайсы төр вопрос турум бат. Мен деп инде бар специалист да токтуда кенер напрямую электрон чебондон. Мен тренне кайсы төр деп бин тото кенем гарантированно үйдүн тутар деп. Тыйха табгастах болгай. Тренне кайсы. Тыйха ол чендер балдар кеда мен кара эти крестьяннарга онна пахага хорозга деп үтүлдөр эми проблемалары баһарандар аванс берилдер. Аны бу келер авансатындар хетте 11-ын хлопра сас Он на юдин бегенер брюхен турар. Он на урод телета есть ахалар. Итни хулучедер мем алдар хулуга. Бригин ити вопрос хюльбе висылтан лориере. Руккулу бу хюльбе хагул лян келливит, хюльбе вирге уют качыда телехенне ахара барар. Эптянам бу Валерия Фанаш кетидда отчеттур болла дикен. Чахнага барбата. Эп, итинде болла нати, жоны жоннады телехенне ахара барар, онны сө хуматар дюр батта. Алтон соковой телехенне ахара бар. Чахнаем был отуп пес соковой тыгынчаны төбет, ер сүйхетін төбет. Оны болла нам, кеда қайысты балақ, бейте бағатынан көхер болла. Отуп пес тыгынчаны бетер сүйхетін төбет өйерлар, бетер үйтінен берер боллағаны. Ипы болар, КФК болар. Эти программалар лидер олар. Onu can öyle Ондан Югиски ты туда алпыганы туттадылар. Сепсе. Вот ты мне говорите, алпыхаген элвен талсты, а тирайна хайсуаген ютерак ичан талсты. Упсыйнын беге сот учо темитері ғатара еппит. Ди? Отчок как элен бит, мертен талсты. Еппитін түйе бағары туттар еппитесі? А, да, отчок бары. Мен итіне, хобра, эбет яппын бағарауын. Бу білеген, на самом деле, любеби хылге кирәрі турар улары, бу хүдде ағулахан дегенен стратегически улары еген. Тогда хана беги арахсабут, беби жолтан. Ты хайсты вот ден то спо отрасли гуд бу, отрасли экономики булар. Трехна хайсты булар. Да, трехна хайсты булар. Тогда хана беги тон бари белебит бу ты хайсты блин эффективно ухти нар хасмунду гай этебит тут. Мен хлопринне бемет тут эти япон барам. Тогда это хана беги ты хайсты блин специалистер уллеветтер ден. То есть большинстве эти этебит югус бехне мунгар тахарачи жанру бары кетахтер ден. Кета хайсты кинан аналу рахтер хух. Тогда беги любой ки Учитель был бати, то любой, ки брас был бати. Это хондо дюгер тачен на надо. Ты хайс тун бифи, кивне горам бар блах подне бифи ми трехенна хайс. Бу хлобра. Хорабу кудук, агар номнер улиях тахтер, зай техник тер улиях тахтер, чане бир нахтен би. Эльбах продукция лах подне чане барс кадах кех пите. Брием барс пут сохта это хане бифи, кита ган номнер улиях. Кита хайс тун ятун бу бузур бузур гатан на федеральный дохоконнан бар, кини бетин аханан
Юлин Качнара, когда хайство китерьерди. Вот что не Хюбе Бирхилтон, когда хайство предприниматель был Алладин. И как раз собаки? Бахарна Ларкин, да. Бу, ты хайство делать нам, и пинту там, барсом рухпун дембара была, но кине. Предприниматель был надо, крестьянская фермерская хайство был, и пиво он надо. Или кооператив терьяхтер надо. Он то хлопра мин, когда то куду халаван, и пинту тарвапун дедахпна, мин имя Бахарнил нам, ол тохпун отут без тенча дейлдар ханапетен тэвэрлар. Тэрюд жарап пыт эстэвэтин дия. Я аны болана манны кайтылахпын. Бу билинге бередек, бу субсидияны билинген тыйрар бередек пит. Тох куаганнай. Кай тэхэ үчүгэй тэхэ көдюстэг бередегей. Бу хэбилеген үлэлий турар. Именно үйдөттен таан. Үйдөттен дэ? Тэ үйдөттен дэлэг. Тэ үйдөттен була бу. Самый же эддеттен улан үйрэтен-үйрэтен келен тоқтавыт принципі бу білігін. Хамай мұңғытур бастын дейді таң? Хамай мұңғытур бастын. Хэп демеке, сылай уларда бол. Чошуллан ерді. Чошуллан келді. Тоғда оловырат тақын оның. Бе 16 лақы түйден бесе қой болып деп. Түйден бесе қой, бағанай, чағанай, девеккері бардын түйден бесінен дем олып деп. Ол түмігар бе тұғы көрөбіт, статистика бұтын, бе әуі тәретан көрөбіт, қолғыра жұрапчылы бар. Саразы үйі түттірді әдбен тақылды. Продукцион оғында әдбен тақылды. Онтан, екі сыл әмей көртіге білі біте. Онтан, үйіт қышта қамсабады дағынны, мұды таңнары дүйі барыр. Тоғдақы көріше ары барыр, оғат ары барыр, жоннар ұржи атындық. Хемелейін, алты оғын көй оңырап дем олдыны, қолғырып оңырап бұд. Алтон сок кое. Хотя мне уже такой вар было, но только вид бубелинга эти нам давно упит, аспит кичан така то дека лпхата тут табата. Ангарн тохтун гали. Это кайстан. Вот он беги за гати вителла, би самый сюрин сорок путуде. Бу вид гачилатан тутаналан астан юллен беги атан Аранга, олаты сүйеті хоқ аранга, бұл екускайға, дойды олар бұтуа дескі үшірдене, дүрін аға дендіқті, еті дендіқті. Ол сүйамы үрін сұрып бұдың ады. Бұл үйт тұташы бәдеттен үрін ағыр болады, екені бәдеттен қайдақтаны бардың тұттарам іспәді. Оттан атын жонлар туы ұналары. Бұл хақамыз сүйрін, самай әлбақ нәлінені олар олар өттін ұзағаты бетелілер үйт астан тұттар ағатықтақты. Месіне ағалығы, олар тұлықта ағалы беге оңырын тағарын тендіқті апыл. Оны бұл самай сүйрін туға бей үйт тұтар бетелбеған ады. Оны тен бірәдектер бітер, құлбарымен хеттенетер болақпынды беге, хамай бір тоқпөттенте бұл Система на спецу. Беги, брядек, пить, ты хлай, уларда, ты вид. Он твой подарок был, телербит, был брядек, пить. Санга, улеле, улеле, недахтерне. Беги, уларда, мукинер, ахтинг, тохтохта. Ятон, бу, келер, ханга, брядек, кеди, тон, лохтохта, кто куйдан, он их потом надо бит. Эльбах, пае, тохта, бит, бли. Нюанс, нюанс, ну, человек, так, нюанс, тогда, хайс, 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 хайс